Ndiye apa tikuyamba shiriki yachiwiri mushiriki yaikulu. Tikuyamba shiriki yachiwiri mushiriki yaikulu. Yomwe ndi ashirki ad-du'ai. Ashirki ad-du'ai. Shiriki mu dua. Shiriki mujani mu dua. Chinthu choyamba Msilamu akuyeneka kuzindikira kuti dua tikati dua ndiye kuti ndikupempha zomwe palibe angapereke koma ndi Allah yekha basi. Tikumvana? Kupempha zomwe palibe amene angapereke koma ndani? Allah yekha basi. Kukupemphani inu ndalama ndigaireni 1000 kwacha pamenepo sinapange dua. Nanga kupemphani chani? Ndalama. Imene si dua. Koma inu ndikakupempheni nzeru. Ndingakupempheni nzeru. Ndigaireni nzeru. Inu ndikakupempheni banja kuti munigaire banja. Kuta ndabwera kuti munigaire mwayi wa banja. Ndikufa kuti mukupereka mwayi wa banja. Ndiye ine banja likundivuta ndigaireni mwayi wa banja. Ndingakupempheni inu. Anthu akupanga zimenezo lero. Tindi wina lero lino amandifunsa wallahi namba ya ku South Africa. Akuti kodi inu ndinu mufti. Ndiye nauza ndine sine mufti, ndine munthu wamba. Ndipo ndilibe ntchito pamaso pa Allah. Akuti okay chabwino. Kama kanakhala mufti ndikanakupemphani ndimafuna chithandizo cha matalasimu. Amene akuchita matalasimu ndi anthu amene avala dzina la chani? La umufti, la ushehe. Chifukwa shehe weniweni sakuyeneka kupanga matalasimu. Mufti weniweni ntchito yake siyopanga matalasimu. Mufti ntchito yake ndi waletsa anthu chani? Matalasimu. Chifukwa matalasimu samu chisilamu. Wallahi matalasimu sochekera mchani? Ndiye anthu lero lina kumapita kwa matalasimu akuti akufuna mwayi wa ntchito. Inu munthu akakupatseni mwayi wa ntchito? Munthu akakupatseni mwayi wa ntchito? Banja lanu sili kuyenda bwino. Munthu akakukonzereni banja lanu sili kuyenda bwino. Munthu amene angokulangizani koma amene angakuonze zimene zili pakati pa inu ndi amuna anu ndi ndani? Ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Amene amayika chikondi pakati pa mkazi ndi mwamuna. Ndiye lero lino anthu akumapita mwazi sing'anga kumapita mwa shehe amatalasimu akuti akapeza mankhwala a chikondi. Ata akapeza mankhwala anzeru, akapeza mwayi wa ntchito, akapeza mwayi wa ijeni woti akhonze sukulu, akakhonze ma interview, adziwa konda abwana, zimene anthu akuchita. Ndiye munthu kukapempha wina wake chinthu chimene Allah yekha amene angakuthandize nacho, iweyo pamene popo wapanga shiriki. Chifukwa dua ndiyo yeneka kumpangira ndani? Allah basi. Ndiye tikati dua ndi pempho, kuitana dzina la Allah. Kuti Allah ndithandizeni ine ndine mphawi pamaso panu ndipatseni ntchito. Allah ndithandizeni ine ndine kapolo wanu inu ndamene mudandilenga ine ndipo mukundidziwa bwino kuposa wina aliyense ndichotsereni vuto lakuti. Chifukwa chani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudabwera munthu min Balhujaima. Wochokera ku Balhujaima. Ndiye adamfunsa yeye kumufunsa mtumiki kuti ya Muhammad ila ma tad'u. Eyo Muhammad, ukuitanira ku chipembedzo chiti? Ukuitanira ku chipembedzo chanji? Chimene ukuchita kumveka madera atali. Ndabwera kuti ndidzamve za chipembedzo chimene ukutani? Ukuitanira. Ndachokera ku Balhujaim kubwera kuno kudzamva za muitano umene wewe kwaitanira anthu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ad'u ila Allah wahda. Ineyo ndikuitanira kwa Allah yekha basi. Alladhi Allah wake idha asabatka sanatun fada'awtahu ambata alaik. Allah amene ndikuitanira hapa ndiyemwe chitati chakupeza chilala walowa muchaka chimene kuli njala, iwe ndikupanga dua kwa iyeyo pamene wadzala mbewu zako ambata alaik, mbewu zimene zatani akumeretsera. Wa idha massaka dhurru fada'awtahu kashafa anka. Likakupeza iwe vuto, iweyo vuto la kupeza ndikumupempha Allahyo akutani akuchotsera vuto. Asilamu ambiri lero lina akumana ndi mavuto siyana. Koma mwaona kuti akafuna chithandizo sakufuna chithandizo mwa Allah, pomupempha Allah. Ndiye tikaona kuti
iweyo vuto likakupeza ndikumupempha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amene akutani akuyankha. Singati palibe amene amachotsa vuto pakati pa anthu kuposa ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inuyo kukumana ndi china chilichonse mmoyo wanu ndikumupempha Allah, pamenepo mwachita ibada, mwampembedza Allah yekha basi. Kukubwererani inuyo vuto lina lake, kaya ndi banja silikuyenda bwino, kaya ntchito simukuyipeza, kaya ndi mukufuna nzeru Allah kuonjezereni, kaya mukufuna chikondi asikukondani mwamuna wanuyo, inu mumpemphe Allah basi, ndipo Allah ameneyu akuchotserani vuto limenelo. So addu'a ndi ibada, ni ntchito yoyenera kumuchitira Allah yekha basi. Choncho aliyense amene angachite dua kwa cholengedwa cha Allah, mwachitsanzo kumapempha cholengedwa cha Allah, o Muhammadi, ndi vuto, ndifuna vuto limenelo ndichotsere, iweyo wasemphana ndi Muhammadiyo, ndipo ndiwe munthu wakumoto. Chifukwa Muhammadi sadaphunzitse kuti timupemphe yeye, si hadithi ndimene kunena kuti ine ndikuyitanira kwa Allah alladhi idha masaka dhurru fada'awtahu kashafa anka. Allah wake ndi amene vuto likakugwera iwe ndikumupempha akuchotsera chani vuto limenelo. Ndiye munthu akapezeke zoti akumupempha Muhammadiyo pamene akulondo ndi Islamu, ndikumanena kuti ewe Muhammadi ndikukupempha zakuti kumanda kumene uliko, pamenepo tikulondola sitikulondo. Islamu kumanena kuti oyu ya Ali ibn Abi Talib anthu amampempha, anthu ake ndi nani? Mashia amampempha, kumpempha Ali, amapempha Husayn, amapempha Hasan, amampempha Fatima radhiyallahu anhum. Koma anthu amene akuwapemphawa palibe chimene angawathandize, ndi anthu amene anamwalira, ndi anthu amene watatenge kuti ndasilamu. Masufi ena mwa iwo amapita kumanda a Abdul Qadir Jilani. Eyo Abdul Qadir Jilani ndithandize. Akupita pa manda mundu ndikumakanena kuti munthu amene ali manda awapatse thandizo, apasa thandizo la anthu amene wawa akumpembedza Allah, anthu amene wanda asilamu. Komatu alipo ambiri amene amanyamula dzina la Islamu akupanga zimenezi. Ndiye iweyo Islamu, inuyo mayi ndizokuyenerani kuti mupite ku chalichi kumene munthu amene atakakuthandizeniyo akuthandizani popempha mdzina la Yesu. Inu pamene pa Allah akuthandizani, mwapita kumeneko ndi chotupa chanu, mwapita kumeneko ndi mavuto anu apabanja, mwapita kumeneko ndi mavuto anu akuntchito, kaya mavuto anu amene alipo pakati panu, ndikanena kuti ine ndifuna kuti munditani mundipempherere. Opempherani kumanena kuti ndikupempha mu dzina la Yesu Kristo. Allah vuto limene alichotsa. Yes. Pamene mutaone kunena kuti Asilamu ambiri lina kupanga shiriki. Chifukwa Yesu wallahi sangachotse vuto lina lilonse la munthu. Muhammad ibn Abdullah alibe mphamvu yochotsa vuto la munthu. Abdul Qadir Jilani alibe mphamvu ina iliyonse yochotsa chani vuto la munthu. Sing'anga wallahi sangachotse vuto la munthu. Shehe wa matalasimu wallahi sangachotse vuto la munthu. Olata zigogoda pa mtima kuti ine ndimachotsa zakuti, ine ndimapereka mwayi wakuti, ine ndimapanga zakuti. Ifeyo amene timayezamira ndi mwa Allah tabaraka wa taala yekha basi. Ana ad'u ila Allah wahda kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, ine ndikuyitanira kwa Allah yekha basi. Tumikisada aitanire kwa iyeyo, ndipo palibe mtumiki amene anabwera kudziyitanira kwa iyeyo. Ndifake timanena kuti Akristo onse ndi osochera chifukwa amampembedza Isa ibn Maryam. Ndifake Allah kunena kuti laqad kafara alladhina qalu, akanira awo amene anena kuti inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, ndithudi Allah ndiye ndi ndani? Yesu mwana wa Maria. Kungonena kuti Yesu mwana wa Maria ndi Mulungu, iwe ndi munthu okanira. Chifukwa chani? Chifukwa Yesu mwana wa Maria ayo sana bwere pano pa dziko lapansi kuti adzawayitanire anthu kwa iyeyo. Kamkundimva pamenepo? Muhammad ibn Abdullah komanso ndi atumiki ena onsewo Allah anawatumiza kuti awayitanire anthu liibadati llahi wahda, kuti ampembedze Allah yekha basi. Allah akuyankhula tikabwera mu sura 3
sura 3 sura Ali Imran aya 79 kuti ma kana libasharin sizili zomuyenera munthu. Allah kuchula liula bashar chifukwa mtumiki wina aliyense adali munthu. Mtumiki wina aliyense adali munthu, aliyense obadwa kuchokera mwa mayi ameneyo ndi munthu. Aliyense olengedwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala ameneyo ndi munthu. Tikukamba bwanji Adamu alayhi salamu adali olengedwa ndi Allah, adalibe mayi, adalibe bambo. Amene ameneka kukhala mwana wa Allah kanakhala Adamu chifukwa alibe bambo, alibe mayi. Koma Allah sadamuchule Adamu kuti mwana wake. Choncho sizoyeneranso kumuchula wina aliyense kuti ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye akunena Allah kuti aliyense amene ali bashar sangakhale ndi mphamvu ya umulungu wina ulonse. Komanso osapita kuchimbudziwo ngati analengedwa ndi Allah. Tikunena ndani? Angelo. Angelo sapita kuchimbudzi. Amene onso ndi cholengedwa cha Allah ndipo sangakhale Allah. Allah ndi Allah basi. Palibe amene tingamfananizire naye. Palibe amene tingamuyike kuti ndi opikisana naye. Allah ndi woyima payika. Allah amene alilimo anali osapunguka, amene alilimo asanalenge china chilichonse. Ndi akapunguke chifukwa walenga dziko lapansi. Ndi akapunguke chifukwa anthu ena akupembedza Yesu. Ndi akapunguke Allah chifukwa anthu ena akupembedza Muhammad. La wallahi. Allah ndi Allah basi. Ndiye Allah yemwe akunena kuti ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukm. Sizilizomuyenera mtumiki kuti pamene Allah wampatsa mtumiki ubuku komanso kumpatsa uzindikiri, kumpatsa nzeru, komanso wanubuwa ndi kumpatsa uyuyu munthu uyu utumiki. Thumma yaqulu linnasi, pambuyo pake ndi abwere pa dziko lapansi pano ndi kumauza anthu kunena kuti kunu ibada li, inu khalani akapolo anga min dunillahi, pambuyo pokhala akapolo Allah. Wallahi Yesu sana bwere pa dziko lapansi pano kudzauza anthu kuti akhale akapolo a Yesu. Aliyense amene ali kapolo wa Yesu ameneyo akalowa kumoto. Aliyense amene ali kapolo wa Muhammadi amene akalowa kumoto. Aliyense amene ali kapolo wa munthu mnzake amene akalowa kuti kumoto. Ukapolo wake hapa tikunena kuti woma mpembedza uyuyu. Ukapolo wake woma mpembedza ndani? Munthu amene. Ndiye chimodzi mu zinthu zimene lero lino anthu akupembedza zolengedwa za Allah ndi kudzera mu ad-du'a. Chifukwa chani? Ad-du'a ndi ibada. Tikabwera mu hadithi ya Nu'man ibn Bashir yako yankula kuti inna ad-du'a huwa al-ibada. Ndithudi du'a ntumikitu. Ndithudi du'a ndi ntchito yoyenera kumuchitira Allah yekha basi. Thumma qara'a, pambuyo pake mtumiki anawerenga aya kunena kuti chani? Wa qala rabbukum, wayankula mbuye wanu. Mbuye wanu akuyankula ud'uni, ndipempheni ineyo, astajib lakum, ndipo ndidzakutanini, ndidzakuyankhani. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ndithudi anthu amene amadzitukumula pa ibada yanga. Senza di Allah akuphatikiza duayo kuti ndi gawo la ibada. Ndengati ife timpempha Allah tikudzikweza pa ibada yake, Allah akulonjeza kuti sayadkhuluna jahannama dakhirin, adzakalowetsedwa ku moto mochititsidwa manyazi. Aya imene ikupezeka mu sura Ghafir, sura 40 aya 60. Sura 40 aya 60. Kuti aliyense amene amadzitukumula pa ibada yanga, ibada yake imene akuinena apa ndi gawo lokhudza dua. Aliyense amene amapempha china kapena wina posakhala Allah amene ndodzitukumula, choncho adzalowetsedwa ku moto mochititsidwa manyazi. Kuchokera mu aya imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayiwerengayi kuona kuti amene sapempha Allah ndipo m'malo mwake amapempha ziwanda, mizimu ya anthu akufa, kapena zolengedwa za Allah, kapena yemwe palibepo. Tikati yemwe palibepo ndi amene ali moyo koma palibepo. Ine pano ndimapanga dua. Kupanga dua kwa munthu amene ali moyo. Kunena kuti tungopereka chitsanzo twete. Abakali munalimo ngati. Yeti. Ndi abakali oti atenge kuti ndi munthu amene alipo, ali moyo. Ndi munthu olungama. Ndiye ifeyo munomu mene takhalira muno tizinena kuti inu abakali kumene muliko tithandizeni. Abakali atithandiza. Abakali wanafa ngati koma palibepo eti. Etu. Kumpemphaso amene palibepo
mugula anthu abakali walimo muno tirapempha abakali tufuna mutithandize pamene posinalakwitsa fa abakali walipo mpano mufuna thandizo lanji anu afuna kuti mutigaireko mwakuti atigaire koma abakali kumene muliko tufuna mundigaireko 10,000 ina abakali kumene muliko tufuna mundigaireko 10,000 abakali andigaire sandigaira nde imene ndi dua imene tikupanga kwa yemwe palibepo koma ali moyo koma palibepo ndimene apangira Khristu kupanga dua kwa Yesu ali moyo koma palibepo pa dunia pa choncho sangawathandize munjira ina iliyonse kupanga dua kwa ngelo Jibril zimoyera ndiye timpemphe Jibril alayhi salam dua yathu imene yoyo ndi dua yokanidwa ndipo ife pompo automatically tasanduka anthu okanira mwa Allah subhanahu wa ta'ala kapena kumpempha ngelo wina aliyense ndiye tidziwe kuti dua ili mu zigawo ziwiri mitundu ya dua tili ndi dua almas'ala kapena muchichewa dua yopempha dua yotani yopempha thandizo lina lililonse iyi ndi dua imene munthu amamupempha Allah zosowekera za umoyo wake wa tsiku ndi tsiku komanso amampempha Allah chitetezo kumpempha Allah zosowekera za umoyo wake wani kumpemphaso Allah chani chitetezo komanso kumpemphaso Allah chipambano kumpempha Allah chani chipambano apambane muzimene akuchitazo komanso kumpempha Allah mtendere umene udzakhalepo pa tsiku la chiweruzo tikati chitetezo apa tikukamba za chitetezo kuzaufiti tikukamba za chitetezo ku mavuto am'manda tikukamba za chitetezoso ku chilango cha moto ndiye kapolo sangapemphe kwa kapolo nzake zinthu zimenezi munthu sangapemphe chitetezo chokhudza ufiti kwa munthu nzake nata akulu ndifuna munditeteze ku ufiti inu munganditetezene ku ufiti amene angateteze ku ufiti ndi ndani Allah basi ndiye ndifajana anthu maika mithiko pachitseko kuti mthiko kutetezeni kwa ufiti ndichifajana anthu matenga mchere ndikumawaza pa business yanu akuti chitaka chisakugwereni mukuona kuti pamene asilamu ambiri akugwidwa kuti amanama kuti amampembedza Allah koma sampembedza Allah eti chifali pota asilamu amene lero lina akuuzidwa kuti chigayo chanucho akuti mmene momo zimatheka kuti muchigayo mucha anthu amakutsirikirani malomo kuti muzigaya ufa mmagaya anthu ndiye kuti zimenezo zisachitike muwaze mchere muchigayomo mukapanga zimenezo mukhala otetezeka chifukwa chani alipo ena amene akumagayitsa koma ndalama za chigayo sizimaoneka kuti zimalowera kuti asilamu akumauzana zimenezo mukathire mchere pa business yawo munthu apeze chitetezo kuchokera kwa ndani kwa Allah basi inu ndine tingachizane matenda munchenge kuti nene dokotala ngaphunzira kwambiri andipasa zimapepala zochuluka ziti malawi monse muno na doctor wodziwa nthenda imene ndineyo ine ndikakuchizeni inuyo dokotala amachiza munthu wochiza munthu ndi ndani pamenepo asilamu ambiriso pali mavuto pamenepo asilamu ambiri pene pali chani pali mavuto chifukwa akumadalira mwa dokotala atu amona ngati adokotala amene amapatsa chani machiritso mupanado muli machiritso a Allah yemweyo ndi amene angafune kuti tikamwa panado tichire kapena tisatani kuchipatala komweko anthu amamwa mankhwala omweyo ena akumwalira nawo omweyo ena akuchira nawo mankhwala sangatichiritse munjireyo samene angatichiritse ndi ndani zimenezo za asilamu azitani chifukwa yake munthu akamwa mankhwala asakhale ndi chikhulupiriro kuti mankhwala amene wawa ndi amene atamuchiritse akhale ndi chikhulupiriro kuti amene angamuchiritse ndi ndani Allah koma sitikunena kuti tisamwe mankhwala ya fantumiki watilangiza kuti tadawa ya ibadallah sakani mankhwala oyino akapolo Allah chifukwa Allah sadatumize nthenda pa dziko lapansi pano kupatula kuti anzala lahu dawa anayitumiziraso chani kusonyeza kuti mankhwala akuchokera kwa ndani mankhwala akuchokera kwa Allah usati kwa anthu ndiye Allah yemwe amene angatipatsa chani machiritso fake mtumika amapanga dua nthawi zonse imene nali ruqya adhhibil ba'sa rabban nas chotsani vuto ili inu mbuye wa anthu ishfi chizani anta shafi chifukwa inu ndi amene muli wochiza la shifau palibe machiritso illa shifauka kupatulako machiritso anu tupikira pakutiuza kuti palibe amene angatichiritse pa dziko lapansi pano kupatulapo ndani Allah shifaan la yughadiru saqama machiritso Allah ndi machiritso amene samasiya nthenda ina iliyonse ndiye chifukwa chani anthu akumapita mwazi sing'anga
taka wachotse mavuto amene akumva anthu mwawo akuti alodzedwa kumanena kuti auja akuika nizokuikani m'mimba mwanu ndedi kuchotseni zimenezo Silamu akuchita zimenezo ena kumamwalira aso ali pa chikhulupiriro chiti chimenezo ufiti ulipo sitikukana koma munthu apeze chitetezo cha ufiti kwa ndani kwa Allah basi osati kwa asing'anga kwa abusa kwa matarasimu wallahi anthu amene wakungotolongera chani chikhulupiriro chathu ndiye munthu apeza bwanji chitetezo cha Allah kuti atetezeke ku ufiti ndi pamene apanga madua kupanga chani madua ndiye inu muzikapita kwa asing'anga kufuna chitetezo cha ufiti pamene kunkumazi chakuti ndinu Silamu muona kuti izizi zinizofunikira izi chifake timaphunzitsana nkhani imene Msilamu ayedzamire mwa Allah popanga dua asapange dua moyesa yani adua ilmasala dua imene tikupanga yopemphayi timpemphe Allah ndipo tikhale ndi aliyaqini tikhale ndi certainty tikhale ndi chitsimikizo chonati imene ndapempha chonchi mwa Allah nditani andiyankha ndipo wandimva koma munthu kukhala ndi chikayiko kuti Allah sanamve munthu ameneyo basi ndiokanira chifukwa wachotsa quality imodzi wachotsa sifa imodzi musifati za Allah subhanahu wa ta'ala Allahu huwa sami' Allah ndi wakumva Allah akumva mawu athu ndiye munthu apemphe kupempha Allah basi banja mukusowekera banja mpempheni Allah inu ndi amene mukudziwa za kutsogolo kwanga ndipatseni mwamuna amene adzandithandize ineyo kumoyo uno ndi zomwe zikubwera ku tsiku la chiweruzo munditalikitse ku mwamuna amene atapangitse kuti ineyo ndikhale oluza pano pa dziko lapansi komanso ndidzakhale osapambana pa tsiku la chiweruzo osati Allah ndikupempha mwamuna wa makobi ndakulira mu mphawi ine ndifuna mwamuna kuti ndizikadya masoseji ku nyumbako dua imene Allah akuyankhani koma palibe inu mukuzipemphera zinthu zosakhala bwino nokha masoseji akakuthandizani chani mupemphe kwa Allah chinthu chimene chingakuthandizeni pano pa dunia komanso ku akhira dua apemphe munthu bimuhimmati al-akhirah wa dunya pa zinthu zimene zili zofunikira za pano pa dziko lapansi ndi za ku akhira ndiye amapempha munthu chimene akutani akusowekera imene machita kuti dua al-mas'ala ndiye dua al-mas'ala sitimapempha wina aliyense kupatulapo ndani Allah basi Allahumma ya Allah ya Rahman ya Razzaq ya Ghaffar chikhululuko timapempha kwa Allah tigwirisira ntchito mayina onse amene Allah wallahu al-asmaul husna fad'uuhu biha kwa Allah ndi kumene kuli mayina abwino choncho timpemphe pogwirisira ntchito mayina amenewo ya salam Allah ndi assalam timpemphe Allah pogwirisira ntchito dzina lina lilonse limene iyeyo amadziwika nalo ndiye ndi dua ile ibada dua imene timachita mongo panga dhikiri kapena mongo nkweza Allah mompembedza Allah sitimampemba china chilichonse koma timangonkweza ndani Allah monga Allahumma anta salam pamenepo si tinampempha Allah china chilichonse koma tangonkweza kuti o Allah inu ndi assalam wa minka salam ndipo kwa inu kumene kumachokera assalamu mtendere wa ilaika yarji'u assalam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram pamenepo si tinampempha Allah china chilichonse koma tangonkweza ndiye mtumiki amaipanga imene iyi pakutha swala ina iliyonse ndipo pamene papa palibenso chifukwa chokwezera manja fasu kumpempha Allah china chilichonse fakiri manena kuti pakutha swala palibe kukweza manja ndikumampempha Allah chifukwa palibe dua al-mas'ala kama kundivo pakutha swala pali ad-du'a al-ibada pali dua ya ibada ad-du'a ya adh-dhikri ya kumutamanda Allah basi لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت maduao sewa mugao na muzigao zonsezi palibe gao limene munthu akuyenera kulichita kwa wina nzake kapena kuti kwa munthu nzake palibepo pamene pwete palibepo gao lonena kuti tiwachitire auje dua al-mas'ala palibe pamene poti tiwachitire auje dua al-ibada palibeso ponena kuti tiwachitire ndani auje madua osewa mitundu yonse iwiri ndiyo titimuchitire Allah basi koma onse osochera mugulu lawo mwe amadzitcha kuti asilamu lero lino akumachita dua kwa omwe adamwalira kale ndipo iwo amati imeneyi ndiye ndi tawassul akamati tawassul akuti kudziyandikitsa kwa Allah kudzera mu china chake ndiye akudziyandikitsa kwa Allah kudzera mu maauliya kudzera mwa anthu amene adamwalira mbuyo mezo zabodza amazikonda zimene zimashia ndi
masufi. Taona ni Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula tikabwera mu sura al-Baqara sura 2 aya 186 sura 2 aya 186 wa idha sa'alaka ibadi akakufusa iwe Muhammad akapolo anga anni zokhudza ine fa inni qaribun auze kuti ine ndili pafupi ujibu da'wata da'i ndima yankha pempho la wopempha idha da'an akamandipempha falyastajibu li choncho ndiyankheni ineyo Allah pa zimene ndakuwuzani waliyu'minu bi komanso mundikhulupirire ineyo la'allahum yarshudun ngati iwo akufuna kutani kupambana ngati iwo akufuna kukhala woongoledwa andimvere ine ayankhe muzimene ine ndatani ndawuza. Allah atu amene baba akutiwuziratu kusonyeza kuti aliyense amene angapemphe wina posakhala Allah ameneyo wosochera basi ndi wosochera. Ndiye pachifukwa ichi aliyense amene wayika mkhala pakati yemwe amamudalira kumamupempha komanso kumayezamira mwa iyeyo amene wachita shiriki ndipo watuluka mu Islamu. Allah subhanahu wa ta'ala akukamba zaboza la anthu amenewa amene amapanga izizi amene amati tikukapempha ujewa cholinga chathu timangofuna kuti iwowa adzikatipetitsira madua athu kwa Allah. Akafunsidwa anthu amene wawa tikabwera mu sura Az-Zumar sura 39 aya 3 sura 39 aya 3 amayankhula kunena kuti ma na'buduhum ife sitimapembedza atu amenewo timampembedza Allah koma illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa chimene timangofuna nchoti atiyandikitse kwa Allah basi. Zimene nzabodza chifukwa ngati inu mukudziwa zonena kuti simapembedza iwo chimene mapemphera ndicha ngati simapembedza ngati anthu samampembedza Yesu chimene amampemphera Yesu ndicha ngati anthu samampembedza Abdul Qadir Jilani chimene amampemphera Abdul Qadir Jilani osampempha direct Allah ba popeza Allah anena kuti khomo lake ndilotsegula aliyense apemphete. Ndi chimodzimodzi munthu kumanena kuti akuluakulu aliyense amene afuna thandizo ofesi yanga ndiyotsegula abwere tsiku lililonse nthawi inayonse ndi mundani ndimuthandize ndeyo zikatuma anthu ena pamene munthu wako kugwira bwana akunena kuti ofesi yanga ino ndiyotsegula nthawi inayonse mukafuna thandizo lanu mubwere anthu akumabwera kumakapempha bwana akuwathandiza ndiye inu mukanena amwe takanipemphereni kwa bwana munthu wanu kugwira pamene bwana awo achioninawo kakuti pitani direct kwa iwo mukata ndizimene anthu ena amapanga. Inu mukusokera mwayi wa banja ndiye mukapite kwa asing'anga akanena kuti ine ndikupangira jeni ndikupangira mankhwala wakomanso ndikupempherani kwa Mulungu banja limene lolo likhala bwinobwino. Chimene chimachitika ndi mukapita kwa amene aja amakuwuzani za shiriki paka amakuwuzani mukasake nkhuku yoyera pali kugwirizana kwaje pakati pa nkhuku yoyera ndi mavuto a banja lanu. Mukasake tambala amene alibe ichapa mwamba achapa mukasake wantambala yobola pakati zikugwirizana chani mavuto anuwo ndi wantambala yobola pakati. Kusonyeza kuti anthu amene wawa chimene amafuna ndikungoti bweretsera ifeyo mavuto ndikutionongera chisilamu chake. Ndiye angati amene akugwera mavuto ngati amene mugula Islamu ambiri kwa basi.